Kam keklem selet atum joike pen cholong nangji pu matha atum kahingno asai keklem pen ajok kesung nangkok titilo. Sonsi Parokhowa Police Outpost keparlo Den Arong Sar K R Ingti arong amekar angjok kro ahem achainong kedamtang niphai 18 ajo apor inut chainong kanghuver abangphu Arun Bey pu abangphu angjok kro ahem achainong inghu damdetsi Haldia Tian kejor aphan pondetlo. Angjok kro atum abang adap hai chebai damji aphan chainong chiri ahut kekok adim pen avedetlo. Laso ajok chainong chiri bomsi ha Haldia Tian kejor damdet adim an achainong aphan chetheklong loksi hadak kenamdunvek atum pen nangthandunsi achainong nangkejor abang Arun Bey abangphusi nangkejor tangka ta advance pidun-etlo pusi pachinidunlo. Laso aphi angjok kro atum abang Arun Bey aphan ri tarlipsi nep ingnang chek pen aphi Parokhowa Police Outpost an lamhoi pisi Arun Bey aphan Dokmoka Police Station an vandetlo pusi pachinipon. Polo chainong kangbo ko sila kan abang. Nangli hem achainong ma? Nangli hem achainong. Komat pulo kangbo? Tuve si kangbo. Aji ko-an lom? Apor chinidunde, adap kangthang kelang lo, biar mati ki chainong bo der bon pejale hai kebai damji pulo, achainong kelang lo, biar. Ketok along pen ba? Ketok along pen. Dia bo si ketok, tabang ong pachupan nang pulo, hai ta dak si ketok, nangve hini hai ketok. Nangve hini kok pen ke, puthot ne si kok ajo abang ke avedetlo, dokok along ke ako, aphi ketok abang ke avedetlo, aphi ajo abang ke. Mane ke kanghu atum amen abang ke non keklang ke Arun, koson Arun Bey pusi pu. Ini ma mate. Konat arong, chinidunde ini konat arong asor lo ba? Non ke chinidunde lang. Kanghu ponvek amonit arong ke konat ne? Sar K R Rong. Sar K R Rong. Sar K R Ingti arong. Sar K R Ingti arong. Ingti arong. Dak Dengong amat lo ma? Dengong amat lo. Te nanglitum laso chainong kosonsi kechelong chulok lo? Nelitum laso chainong chelong ke lapu chiri dunbom dunbomlo, aphi aphi theklong phri phri jal he nasi keponji ma pusi lapu dunbom dunbomlo, amat ne bon chek lo. Oh, konat lo kelong? Kodak an lo kelong? Kelong ke Haldia Ti. Gurja hem. Ko-an apor lo kelong? Netum kele apor abang si chelang le, ko-an apor ne. Ta chainong abang dak si kelong lo Haldia Ti si. Kela kelong abang ke latum ke kopi nangthan ke la mi atum abang ke? Latum ta ahok alam si nangthan lo he kelong pen ke. Arun si kevan ko jale he. Achainong, poisa ke than si endetlo ta. Koto tangka endetlo. Endetlo. Yang abang ni, ini kan si ta. Ke non ke nanglitum ke dak thana along kevan ke nanglitum ke. Ladak kevang ke nelitum ke ajat pen sitame hala kechonghu aphan ta nangne pinangpo, anke nelitum aphan ta hormu nangpajok pidun nangpo pu alam si kevang. News report, Karbi Anglong Live.